Na mi ta bon han tam. Chule, apo pi chu au. Je Songtun lampi vang nom e. Ko ko na kal du. Ra ki kal lo. Hung so no, so no. Lampi vang kichai de. Tapna, tapna. Ha, chi ko no. Hey. Ha? Ha, chi ko no. Lam ka langa. Ara Songtun ka lhung thei mo, ka lhung mo khe tau. Lang chi tu tau. Pu ka kai yan te ni la lei tul hin an mun nop le jeng. Kisu sia jeng. Oh, man. Tulai khan to na ni phai cha ni la khan tiffin chu la. Ne la. Nasa behseh jeng e lampi hi. Zion sakhao se jeng e. Pa ke ke in kicheu le kipan la la na ta. Kangpokpi, Kangpokpi town. Kangpokpi hi. As, camera kap chu khot. Gari chung to ja kiching he na. Ina chu kong. Oh, kija man na chu tha sam ja. Tuni checking. Achi ni to hung kitu kha khel khel khamo khel jing in. Achi cha na chu ina chu. Ka ga va lu no, he nu chu na min na. He nu jong chu adam mo i ti kha ja. Chapang ho ding ne thei phet kha to thei tui phet kha chu he nu chu kan da kha ti wa. Gilkel me. Ka tu kong su chai ma ka ton le kan tu le lai kan ka ton tu ka la su kong lai su ton. Aji chu ama ni lam ka langa kile kit ding. Ei jong ji a chu kei sang kon le. Gari in tol pa hi ki. Ti chen ngai lu na jao hin. Ka kai hi lan sa hi. Kei pin tha jou ta chu. Kei pin tha masang chu le, chan gam ka ka su le. Kei ka pin tha jou ta, ei vang a, a la sa ho hi, ka ngai ngai ni chu, ka ngai ngai ni. Chu nampi lun lai, nampi a ding a asset, ahilou le bou man tam khat ni. Ipi a love song sa ahi jong le. Asinai sai pui kei gel le. Ipi a Pathen in. Nahin ko jong an kile sa a. Tunin tu pan tin le. Pathen vahchoi lam nan sa ding hi. Nampi kinep na hin ka nga le lo hi. An na la sa a chu ka ngai, ka ngai jong chu. Ka pen thau jo vang a chu ka ngai, ka ngai jong chu. Ipi, kithopina cheng khat ka pe jou lou vang a chu, lungthim a chu kipah, sopi khat tabang um kiti a. Kithangvahna chu kiletsahpi khat. Tu chunga hin. Dammo thu ho chu, nikhat hi Facebook ka vet, ka vet a le. Kennedy Kipgen channel kiti khat ka vet in. Noi langa number kipe chu ka call le cha na jol pa ka kai number hi hung. Ahile tabang condition ta, ti tam kati le, dammo thu ho, chu sum le pai na lhahsam dan ho, lhahsam dan ho chu, sei sei ka keu ho, keu ka puna le jing, ti chu, ka puna le jing, ti chu, a channel nei pa hi Bangalore a um hi. Keini ka kikhen hi. Tu le pi jong chun ka la keu hon in, ama chapa jong hi dammo kit a. Hospital a um kit. Ahinla, sopi pa dammo hi. Apona behseh jeh a chu, hitabang ho hi. Kithopi ho, an tum khom le le a. Lai le go, le nao. Ahilou le, nang ngailu jouse chun. Mi tamtah chu het man lou lai hi. Ajeh chu channel na thusei ho, hung kipost ho chu koi koi ham pon, ipi ipi ana bol le. Aphat chu, tulha tarik 10 chan hi hon ding kati le. Itiham, hoilang lang a, ati nom um a, min phat kihol nom, credit kihol nom a, kah la um phat ahi. Lang chela chu kan tha. U le nao vin, don to, kham kham ho chu. Themkhat beh, nang kithopi a hung pan kha le tia chu tunia chu, chi dinga chu hung kalson ahi. Kasei bangin, dam, nang dam a, Pathen in hinkho pha, damna pha nan pia, Pathen lungdei a hinkho nan man ding, Pathen vahchoi la nan sah ding ti pa hi, deisah behseh jal, jal a chu. Nge. Ka bol ding tin. Hinkho kiti chu Pathen a hi bou ve. Nge, nge. Celebrities ho thusim khat ga kisei le. I hetsoh kei le, mani maicham sem, Pathen koma i tao, Pathen in i taona hung san ahile. Len ko hung kile doh kit a. Sanga, sanga hoi jo le, jo Pathen na manchah ding ti, na kinep le lo. Na lungthim tah, Pathen koma na tao jing. Pathen dinga chu, agei sang val ti um thei lou. Pathen chu i bel phat phat, ama koma i thum phat phat chu phat jing. Agei sang val kiti chu um thei lou. Ajeh chu Lazarus jong chu ni li thi ta. Ahinla Pathen hung a, athodoh le aphat jing ahi. Tabang bang chu kiti chu. Chu hin tin. Maicham khat jong ga sem in katin. Maicham sem chai va hen in tang khat la man tin, an man chai tin le. Don khau kham, kham kham chu alhom tam ti pu tin na. Lou le ai, khat le ni le na na kicho. Na kithopi a pan ding deisah dan chu ti chu ka sei doh in tin. Maicham ken chen pan tin hen le nang in. Tun den tang khat na man tin na. Sum le pai ti doh na chu ni chu chu hi sa ni. Kei chu atoi ho khat ko chu, hung a, hung kisol go hung khat ko. Nang a Pathen na ngailutna kidang in. Hekai jong ala sa i ngai a, alik mu chu akivang sa kiman ma ka pha sa kichi ji. Um dan sa. Tua loi nu ho jong ei ding a ipu cha mama hung hi kit na. Ati chu ahi. Pathen min lungsetna chang uvin. Tunin sopi pau, chapa nao pau tahsa dammo tah in, doctor mun a konin hung kile jong le, i le i kitoh ham, agom kom cha chu itoh kha ve, hilai in mun a kei jong chu, uva chu huhna ka um ahi. In ka nei khun a kon ka ga lha che chu. Kan um kha jing jong ka kipah in. Nahou jal in jong Pathen ka thangvah in tunin, i chapa i sopi pa, mihem bol thei lou Pathen, thil bol thei Pathen anei uve. Mihem in dam ding ngai chu jong le Pathen in pha asah lou le aman eitepeh nikho hin ka nikho na mang jong le Pathen in phat pha pen ama tahsa damdoh ding lam joh mano thei jin Pathen phattheiboh channa um tin keima lhasam pen ta ang le ama damna hinkho anei a tua chu choi pa ni sei banga chu Tumasang in bol dei la, ana sa jong le. Pathen in phat pha pe sung uva, Pathen vahchoina la ong in pumpum a an vahchoi theina dingin, ama ding tauvin, chule ipi tam khul ngai sopi pau jong. Love song ana sa a, ahinkho tamjo chu nomsa nomna nei a. Pathen in phat apeh a la san sa a hung damdoh a toh Pathen vahchoina la sa a. Thanei lou pumpum a anaoten apoh lele ho kilhetna le lainat um tah hin. Ama jong aphat kichai nunga Pathen ana kisan avangphatna hin nang jong tumasang in bol dei la na soi ngai ta. Tunung teng le Pathen in phat pha napeh ho sunga sanga. Tununga natohdoh ding, naboldoh ding, nasahdoh ding ho Pathen loupina ahung kilah thei dingin nang jong Pathen songpum in hinkho mang in lang. Pathen lhasam louvin taona pum in pan la jing dingin ti chu kitepna hin tin. Nang tang hin. Nge. Ai, Ngailutna sangpen, ingailu jing jing u hatchungnung pen ka Pau thengtah a Pathen. Pakai machate hin, o, phat kahin vahchoi a, na loupina ahin dohsang theina dingin, ahinkho hi dammo thei hen lang lhasam thei jongle Pakai lungset tah in damna a neipui dingin nabom ka taopeh nahi. Pakai lou le ai aneh ho jong, miten dam ding ngaichan nan lou le ai tamtah aneuvin adamdoh jou pouve. Keiho vang lou le ai kaneh ho hi dam theina kanei uva, ama jong thahatna anei a Pakai, nangma loupina hung kiphondoh theina dingin tunin hiche indan sunga na maicham hung kisem hi na inlolhinna a neisanpeh diuvin nakoma kahung tauve. Pakai, mihem kahi jeh uvin kamakho uva ipi hung lhung dem ti kahepouve. Thil jouse bol thei Pathen nangpa kanei jeh in nang kathangvah uve. Tunin Pakai aloi agol ten ngailutna jal a, hitia chu dammona chunga nangma min jal a Pakai, Chochoipa nu hitia chu houlimna ahin nei a ngailutna ho thusim ahin sei ho hi Pakai, mihem in chu gel jong kana gel phah lou mai thei uve. Ahivangin nangin hiti chun phat hi nahin gong in, sopi u le nao loi le gol lah a kona kipana thei thupha ahin choi a, ahoulim thei ho hi Pakai nangma phatna ahi jal in nangma kathangvah uve. Pakai damsunga neiphattheiboh nau ho hi sut pha phat hoi neipeh uva, kagel lou lam tah pet u le, kagel phah lou u, kamu phah lou phat nakoma kipa thu seiyin nangma kahin thangvah uve. Pakai, kachapau jong alim amel in alasah ho kajauvin, kangai uvin, kamu uvin, ahivangin Pakai, atahsa dammona anei ho alhahsamna ho hi kajapha pon, hijongle tunin nangma thilbol thei Pathen, nangin kidang tah in hiche indan sunga neihin puilut uva nangma kathangvah khom jeh uvin. Hallelujah, hallelujah, nangma thangvahna loupina choiatna nangma kahin peh nahi. Pakai, kachapau tahsa damna ahin peh a tumasanga Pakai nadeilou, naboldoh, atohdoh, aseidoh aum khah jongle lungset tah in ngaidam dingin nakoma kataovin ahi. Tunung hiche kasopi pau chu naloupina hung kilung hen tin nakoma kataovin ahi. Tunin ama tahsa dam theina dinga maicham hung kikoi ho Pakai nangin phattheina nahin boh a, tumasanga sum thenglou a nakiman khah tah jongle Pakai nangin tunia pat in phatthei neiboh uvin. Kachapau, kasopi pau hi damna ahin nei a, ahinkho hi Pakai thah tah hung kijop be theina dingin naloupina hung kilang hen tin namaicham kahin lhandoh in ahi. Pa, kaphat nau chomcha sunga kasopi pau, kachapau dam theina dinga kataona ho, kei mimol lhasam pen kahi, hijongle Pakai namin pana katao jeh in Pakai nangin neijumso lou den in tin nakoma kahung tauve. Kaseikhel kaseival aum khah le eingaidam a, kathum khah te phatthei eibohpeh diuvin, eihuhhingpu ka Pakai Jesu mina nakoma kahung tauve. Amen. Kipa ta, tiksa ki. Kila ta kila o. Kila ta kila. Lim nga kap ta ngo. Lim nga kap.